kơ lŏm kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai kâo kiăng ră ruai ƀiă tơlơi rin mông. Mông anai kâo hmâo rơkâo kơ ayŏng Siu Thuan, laih anŭn kiăng hiăp bit ƀiă, amăng mơnit mông anai yua dah kâo hmư̆ hăng lu tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n kơkuh kơ ih ayŏng Thuan ah. Hiam drơi jăn mơ̆ hrơi anai? Hiam mơ̆n đah, bơni lu. Ôkê. Tui anŭn mơ̆n ră anai kâo kiăng tơña ƀiă kơ ih mơnit mông, anai, či ñu ih hmâo mông mơ̆ hrơi anai? Hmâo mơ̆n, hmâo mơ̆n găp ƀiă mơnit tui mơ̆n dah 10 mơnit anai kâo dŏ ƀu tui lơi. Anai ñu 5 mơnit tui. Kâo kiăng 10 mơnit lah. 10 mơnit? Nao ah. Ôkê. Tui anŭn mơ̆n ayŏng jing mông anai kâo hmư̆ laih anŭn ană plơi pla gah tring Phú Thiện, wơ̆t hăng Krông Pa, Čư̆ Sê ră anai wơ̆t gah Dak Lak tih lu tơlơi rŭng răng. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing kơnuk kơna Yuan ñu lĕ pơ anai gah Tây Nguyên tih ñu lĕ hmâo tơlơi rơngai arăng hmâo ngă tơjuă tơlơi đaŏ. Bruă anŭn hiư̆m pă ih ƀuh hă? Sĭt hă ƀôdah anai kơnuk kơna ƀlŏr? Tui anai đah, ta ƀuh laih abih bang kâo ƀuh anŭn tơlơi ñu pơhiăp anŭn ñu ƀlŏr sosel đôč. Kơnuk kơna Yuan anŭn lĕ ñu pơhiăp amăng hiến pháp ñu ngă djơ̆. Samơ̆ tơlơi ñu thực thi kơ bộ luật đối với người dân ñu yua anŭn luật trâu bò gơ̆ ñu yua. Anŭn anai. Amăng luật hiến pháp ñu hmâo laih tự do tín ngưỡng, thậm chí luật biểu tình hmâo mơ̆n. Luật tôn giáo anai yua tín ngưỡng tin theo hoặc không theo, không ai ép buộc tôn giáo này đi tôn giáo khác. Samơ̆ anŭn lĕ ñu hă anai rĭm plơi tơ mă mơ̆ng plơi Ring, tơ mơ̆ng anih Krông Pa dih ñu jơp gŏ yơh rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi ƀôn nao lĕ. Ƀu mŭt ôh, pô jơnum gah ñu lĕ, ñu mă krư̆ gơ̆, čăm biêng gơ̆. Tui anŭn đah. Anai. Rup anŭn anai jing ñu tơlơi ƀlŏr lĕč đôč yơh. Tui anŭn tơmơ̆n kiăng tui hăng tơlơi kơ phrâo mă laih anŭn tơlơi gah Krông Pa ră anai ñu pơgŏ lu mơnuih laih anŭn mŭt kiăng lui hĭ tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam wơ̆t hăng gah tring ta rup anŭn mơ̆n. Ñu kiăng pơgŏ lui tơlơi đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Samơ̆ ñu kiăng mŭt Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam laih anŭn ƀu brơi tôm ƀut ƀu brơi čuă ngui. Samơ̆ kiăng tui hăng tơlơi anŭn, ih ƀuh sĭt mơ̆n, anai tơlơi truh ră anai ană ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh sĭt, yua dah lĕ ta pơhiăp ta, tui kâo pô, ih thâo mơ̆, wơ̆t anai ñu ih ƀuh ih thâo mơ̆. Yua dah ta hmâo ta dŏ mă bruă hă anai lĕ hmâo mơnuih. Ñu yua dŏ mă bruă pơ plơi dih wơ̆t ta pơ anai ñu ƀu dih kâo mơ̆ či. Thông tin chính xác minh bạch đah yơh. Thông tin hmâo sĭt, arăng dŏ ngă sat nanao. Tui anŭn tơmơ̆n laih anŭn pơ hiư̆m pă tơlơi ih pơmĭn ră anai anai, ƀing kơnuk kơna Yuan ñu pơhiăp rup anŭn. Ñu pơhiăp ƀlŏr hă dah ñu pơhiăp biă mă, ƀiădah anŭn ñu kơnơ̆ng kiăng ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ôkê, bơni lu tơlơi anai lĕ, kâo ƀuh lĕ tơlơi abih bang mơnuk mơ̆ng hlâo dih tui kâo pô. Ñu hiăp ƀlŏr sel đôč yơh. Ih lăng ñu mă krư̆ ta lĕ, ñu lĕ ñu pia giáo dục, giáo dưỡng ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ đôč ôh. Ñu mă nao čăm biêng, ñu mă nao pơgŏ mă bruă. Pô mă tha rua lĕ ră anai. Ñu dŏ mơ̆ng ană ƀôn sang, ñu kiăng ép abih bang ană ƀôn sang mŭt kơ tơpul ñu. Anŭn ñu kah ñu kiăng pơkơdơ̆ng hăng ƀing Liên Hiệp Quốc. Tui anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, anai kơ tơlơi anŭn tui ta ƀuh anŭn lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn dŏ pơ čar Thái anai 1002. Laih anŭn dŏ pơ Mi tih anŭn ƀiădah anŭn giăm 10.000 laih kâo hmư̆. Kiăng tui anai thông tin laih kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam. Samơ̆ hiư̆m pă ta lĕ anŭn tơlơi pơgơ̆r kơ ƀing phun bruă ră anai anŭn dŏ nanao hăng tơlơi anai dŏ dŏng ƀơ̆ng huă mơ̆ng đưm tih ƀu hmâo đĭ ai. Ih ƀuh anŭn hiư̆m pă hơdră anŭn anai. Tui mơ̆ ih ră brơi kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmư̆. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi tui pơ Mi đah lĕ, ta ƀu djơ̆ mưč kơ ñu, ƀôdah tơlơi hil kơ ñu lĕ mơ̆. Yua dah lĕ ƀing ñu ih ƀuh laih čar Mi dih lĕ ñu brơi dia pia dŏ ƀu hmâo tập trung ôh či. Tiểu bang dih ƀiă, tiểu bang dih ƀiă. Ƀu hmâo tập trung sa dua dong lĕ tơlơi pơmĭn anai črê pê ta lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơ̆ng hlâo tui tơlơi hil, djă lu. Tơlơi pơtrŭn pô ƀu hmâo ôh. Ôkê. Yua anŭn hơdră anai lĕ ƀing tơpul mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, Mi lĕ, ta thâo, ñu ƀuh arăng ngă sat ta, ñu thâo arăng pơñi ta. Samơ̆ ta dŏ ayŏng adơi Mi lĕ ñu mĭn ñu pơtlaih mơ̆ng Kampuchia, ñu pơtlaih ta mơ̆ng Thái, ñu kiăng ta nao pơ dih ta thâo mơgôp ñu kiăng. Djơ̆ laih. Ta pơgring dăng ta pô dong, ñu kiăng ta pơgring dăng ta pô, samơ̆ anai lĕ kiăng nao pơ Mi dih lĕ kiăng hmâo bruă, hmâo prăk. Čem dŏ cộng sản dong lĕ. Bruă anai hlâo dih ayŏng adơi ƀôn sang, hlâo dih ñu kiăng, ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh, ñu ƀu djơ̆ ñu kiăng kơ yua ƀing ñu ôh. Kiăng yua kơ arăng čur sur mă bruă pran jua ñu arăng plih pran jua tơ ñu kơ thâo ñu hmâo gum gôp mơ̆n. Tui kơ mơ̆ng anai pơ anăp 2024 anai lĕ ñu či gôp klih pih kơ ƀuh. Păng anŭn anai, sang Aê Diê anai, čư̆ anai, hơnai, hơnai dŏ khăng anai. Phung sang anai, anai gŭm anai, phung sang gah ñu yua gah Mă Tuôt, tơpul gah Mă Tuôt anai, tơpul Mă Čăm anai, hmâo năm tơpul. Hlâo dih ñu lĕ arăng lĕ yua anăp anai lĕ ngày mùng 2, ngày 24 tháng 9 anăp anai. Ñu nao pơƀut pơ dih anŭn, mơ̆ng anŭn yơh arăng mơdah abih bang bruă gơ̆t ană ƀôn sang ta ƀing ñu kiăng. Mơ̆ng anŭn arăng djru. Yua dah hơdră pơ Mi lĕ arăng ƀu thâo ôh mă bruă dua tlâo čô. Tơpul. Tơpul. Dah mơ̆ tui ñu tơpul Mă Čăm mia čô, tơpul Mă Tuôt mơ̆ tui ñu 10 čô, anŭn arăng yap tơpul anŭn. Arăng yap tơpul anŭn tăm mơ̆, 100 čô anŭn arăng yap ñu 100 čô kơ ñu dưi ngă, 100 čô anŭn lĕ ñu dưi mă prăk anŭn anai. Ok. Ñu dưi nao mŭt quốc hội anai. Anŭn kah arăng dưi yua. Anŭn ta mơ̆ng anai pơ anăp anŭn ta kơsem lăng anŭn ta hmâo tơlơi đaŏ. Brơi ană ƀôn sang ta tơlơi iâu laĭ. Brơi ñu thâo pơtŭm tŭ pran jua tơ ñu. Laih dơ̆ng brơi ñu thâo khăp pap ană ƀôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái, khăp pap ană ƀôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan, laih thâo pap ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čơkrư̆ mơnă pơ Việt Nam dih. Kiăng gum gôp arăng thâo pơkra ƀơi kơ ta. Mi ñu kơ ƀu kơƀah ôh kơ tơlơi prăk. Mi anai ñu ƀu hơơč ôh ñu djru ih, samơ̆ ih khŏm nao hlâo. Ih thâo gum gôp. Anŭn kah arăng thâo ñu ƀơi kơ ta. Tơ anŭn phương pơ anăp yơh, ngày 24 tháng 9 anai, ta kơsem lăng. Mơ̆ng năm tơpul, ñu kiăng bơni kơ ih anŭn jing ča tơlơi hiam biă mă brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng hmư̆. Rơngiă mơ̆ng anŭn dơ̆ng ră anai anŭn mơ̆ng anai ơi khua kơ ƀing ta kơ kơsor ñu rơngiă anŭn, anŭn. Tŏ tui mơ̆ng anŭn dơ̆ng hlơi đại diện brơi cộng đồng anŭn, ană ƀôn sang kơ ƀing ta pơ Mi, pơ čar Thái, pơ čar Kur, wơ̆t hăng pơ čar Việt Nam ă. Nao pơ anŭn Bảo an Liên Hiệp Quốc anŭn khôt ñu ă. Tơlơi đại diện anŭn lĕ, anai tơlơi đại diện anŭn hmâo laih, yua hơget lĕ hmâo laih. Ană ñu mă ană Wiam Thom. Hlâo dih biă mă arăng či tơm Thom. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan lĕ ñu jing ngă sang anŏ tơgơ̆ anŭn, ƀu djơ̆ nguai mơnuih mơkăn mơ̆ čang tăng anai ƀô̆ tơ ñu mơ̆n. Yua dah ih thâo laih, tơlơi hơdip dah ih lăng kơ lịch sử tơ ñu anŭn lĕ, ñu hmâo tŭ mơ̆ Yuan dah. Sang anŏ ñu anŭn laih. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơpul ñu anŭn hmâo ñu yua ruah pơhil lĕ mơ̆ ayăt anai rê mơ̆. Čang anai ƀô̆ ñu anŭn. Anŭn brơi mă kơ anŭn ƀu năng djai ôh. Lĕ kiăng dêh ană ƀu năng djai lĕ mơ̆. Anŭn samơ̆ kơ ñu djai anŭn lĕ ƀing tơpul mă bruă kơ ană čư̆ anŭn lĕ ñu yap anŭn tơpul djai kiăng mơ̆ng kơ djai anŭn lĕ hơnai ñu tiap kơ ană kơ ană Jonathan. Tŭ pơla bruă. Samơ̆ Jonathan anŭn lĕ, anŭn pap ñe mơ̆. Ñu brơi kơ rơngot ƀôn sang ta hiam yơh. Samơ̆ ñu kơƀah tơlơi Jrai ta, ta ka ƀu thâo mơ̆ng anai pơ anăp, ñu thâo tơlơi Mi. Yua ta Mi ñu brơi arăng ta mă bruă hơnai lĕ, ƀu djơ̆ arăng ruah mơnuih thâo, anŭn ruah mơnuih pô phŭn. Ta ka ƀu thâo pô hlơi khua, pô pơđuaĭ pơhră brơi ta hơnai lĕ Jonathan. Pơ gah Mă Tuôt lĕ, tơpul Mă Tuôt lĕ, anŭn Mă Tuôt. Lĕ Việt, tơ mơ̆ng tơñar. Pơ gah Đêga ƀing anŭn, gah ană čư̆ lĕ anŭn, Jonathan. Pơ gah mă bruă UNHCR anŭn lĕ, pô dah bruă mơ̆ng čar Kur anŭn Mă Čăm. Lĕ kiăng dah pơtlon anai dơ̆ng lĕ brâo xuất hiện hơnai dơ̆ng lu mơnuih ủng hộ lĕ Y Duyên Bun Dap. Lĕ kiăng pơtlon dơ̆ng lĕ Y Mut Mlô. Ñu ta đại diện pơ ta sem đôč. Rơp anai. Ƀơi hơnai ta dŏ lăng wơ̆t ih hăng kâo ană ƀôn sang ta dŏ lăng hơnai anŭn pô ƀơi arăng ủng hộ lu anŭn pô anŭn anai ta yua kơ khua. Djơ̆ laih. Tơdah sa hrơi anŭn, tơdah hrơi sa hrơi arăng anŭn, arăng ủng hộ ih hiư̆m pă ih ngă? Tui hăng ta tơdah ủng hộ ta, ta ƀu năng, yua kơ ta ƀu năng lĕ, ta mơnuih mơđung tơlơi asăp anŭn, arăng ƀu hmâo ủng hộ ta ôh. Mơ̆ng kơnung asăp, asăp yơh, pô ƀing hiăp, ƀing kơ thâo ngă anŭn kơ ngă, pô mơ̆ hiăp, hiăp yơh ñu. Djơ̆ laih. Pô truyền thông, thâo, ta thâo pơdơi ôh. Ta arăng ủng hộ ta kơ bruă truyền thông, tui ta bơni kơ ñu yơh. Ok, ok. Yơh, tơlơi hiam. Pơnăp lĕ ƀôn sang ta, ƀing ñu yơh. Ok, ta ngă ƀing ñu lah. Anŭn dah. Samơ̆ lu ƀing arăng anŭn hil nik kơ ta ră anai lĕ yua kơ anŭn, ta hmâo pơhiăp đĭ anŭn kơ bruă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ƀing ñu lĕ ta anŭn, hil nik laih anŭn pơblư̆ laih anŭn phản động khủng bố, hiư̆m pă ih pơmĭn anŭn. Tơlơi anŭn djơ̆ mă ƀing ñu pơhiăp anŭn. Tui kâo pơmĭn anŭn hiư̆m pă. Anŭn kâo kiăng tơña ih mơ̆ ră anai. Tơlơi pơhiăp anŭn lĕ anŭn sĭt yơh. Ih ƀuh abih bang mơnuih ta anai ih anăm lăng tơlơi pơhiăp Yuan Jrai đe lĕ ƀuh. Kăn păt lu klang mơnuih lu tơlơi. Tơdah ih mŭt hĭ ƀing ñu anŭn lĕ ih ƀu thâo jing bruă ôh. Thậm chí sang anŏ ih, ană bơnai ih, bruă ih ngă ñu ƀu kiăng ôh, khăm anŏ ƀơ̆ng ñu čang. Djơ̆, anai, djơ̆ laih. Tơ anăm lăng ôh tơ ñu bruă ta kơ nao yơh. Bruă djơ̆ bruă dlông ta pô ta thâo. Samơ̆ ƀing ñu, ñu hiăp tam rơ ti, tam ñik mĭ ma ta, tam hơtŏh ta, tam kiăng pơdjai anŭn quyền ñu. Ñu iâu quyền anŭn, tự do nhân quyền mơ̆. Anŭn yơh. Tui hlơi ñu kiăng hiăp yơh, samơ̆ abih bang ñu hiăp lĕ ñu hiăp. Samơ̆ tơ tung pham ta pơkŏn. Mơ̆ng anŭn ñu mlâo ñu pô dih. Djơ̆ lĕ ih laĭ anŭn. Tui anŭn kâo kiăng tơña, anŭn đôč đôč anŭn tơlơi tơña kơ kâo ră anai. Hiư̆m pă ih pơmĭn anŭn pơ anăp dih kơ bruă ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơngai sĭt hă ƀôdah ƀu hmâo tơlơi rơngai sĭt? Tui mơ̆ ih ră brơi ană ƀôn sang mơ̆. Ôkê, bơni ih lu, ƀu djơ̆ hơčâo ih anai tơña lu ană ƀôn sang tơña mơsĕ ta rơwen anai mơ̆. Ñu lĕ hiư̆m pă bruă ta hmâo sĭt mơ̆ ayŏng, hmâo bruă ta hmâo lŏn čar hmâo biă mă mơ̆ hă. Ră anai Yuan pă ră lŏn čar, anai kâo lĕ ñu anai. Tơdah ih lĕ sĭt, ƀu sĭt anai ih pô thâo. Anai ñu lĕ hiư̆m pă ta pô thâo lĕ. Kâo lĕ ih lăng ih thâo lĕ ƀing anŭn lŏn Hà Nội hă, lŏn ih pô, ih mơ̆ng Hà Nội hă, ih ƀu người dân bản địa tại chỗ ih. Djơ̆ lĕ. Tơdah ih mơ̆ng người dân tại chỗ anŭn chắc chắn ih hmâo 100%. Tơdah ih mơ̆ng di cư đôč, mơ̆ng Hà Nội dih, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc dih, mơ̆ng Mỹ anai tŭ mă ƀơi lŏn čar tơngư, tơpơngư ta anŭn. Anŭn ih ƀu hmâo tơlơi tui ôh. Djơ̆ lĕ lĕ. Tui anŭn. Khŏm hmâo tơlơi tui yơh. Samơ̆ tơdah lĕ anŭn kiăng hmâo tơlơi git gai kơ ta pô, rơngai tơlơi đaŏ kơ ta pô, git gai kơ ta pô, lĕ lŏn čar kơ ta pô, hiư̆m pă ta ngă pơ anăp dih, ayŏng khua? Ôkê, tơlơi anai lĕ, tơdah lŏn čar ta pô, ngă ta pô. Mơ̆ng anai yơh, ta brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ, hă anai lĕ ñu ka ƀu thâo ƀuh ôh. Tơ hmâo tơlơi rơngai, lu ayŏng adơi ta hmâo tơlơi hrăm hră. Tui ih, tui kâo anai hmâo tui ƀu thâo hrăm hră. Lu ană ƀiă ta dơ̆ng ta abih bang tơ ñu ngă. Djơ̆ lĕ. Kơjăp mơ̆ng ta mơ̆, kơ tơl ta lĕ kơjăp mơ̆ng phŭn mơ̆, ñu truh kơjăp pah la. Tơdah anai lĕ ta lung lay abih ta mŭt kơ Yuan ƀuh Yuan dih kơdâo dih ană ƀiă ta anai ču iâu ñu lĕ, pơmĭn pap ñu hiăp lĕ Yuan ƀiă. Ta brơi ană ƀôn sang anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp ta pô. Djơ̆ lĕ. Anăm yua ôh kơ tơlơi Yuan, ta dŏ pơ Mi, ta khŏm thâo tơlơi Mi, samơ̆ tơlơi Jrai ih pô ih anăm wơr ôh. Tơlơi Jrai ih pô anai yơh, phong tục tập quán ih, tơlơi phiăn ih, tơlơi hơdip ih. Anŭn ră mă bruă arăng. Djơ̆ lĕ. Ôkê. Anŭn dih. Hrup anŭn bơni kơ ih lu leh ih hmâo pioh mông amăng tlam anai leh anŭn kâo tơña kơ ih dŭm anŭn leh pơ anăp dih dơ̆ng tơdah ih hmâo mông kâo ăt tơña kơ ih lu hloh dơ̆ng. Yua tui anŭn bơni kơ ih lu hŏ ih hmâo pioh mông amăng hrơi anai hŏ. Ôkê, bơni lu dih ƀă.